Oh, oh, just un dra evit ma Komz zo bet ag avel neuze, avel, avel. Ha ne beus kontet istorioù jeanted. Lies a vez un haroz o klac'h un dra bennak, klac'h àr-lerc'h un dra bennak, ha ne oui ket e pelec'h emañ. Gant emañ klac'h ur c'hastell bennak. Den ne oui pelec'h emañ. Den ne oui. Hag ur wech dre forzh tec'het, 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 e arriv e-kreiz ar forest, hag e-kreiz ar c'hoad, e-kreiz ar c'hoad, emañ ez eus un ti. Hag e-barzh an ti-se ez eus ur vaouez, ur vaouez kozh. Hag an haroz a c'houlenn gant ar vaouez, Me zo o klask lakaomp pelec'h emañ ar c'hastell-mañ-kastell. Ah, lâre ar vaouez, me ne ouzon ket. Me gortozit. Tuchant, emberr, en em gavo amañ va seizh mab. Seizh mab em eus. Hag a vez bemdez e falle dre ar bed a-bezh. Ha da noz e tistroan d'ar gêr. Ha e goulenn aozañ. Un dra drol eo an dra-se memes tra. Seizh mab a za bep noz da zebriñ amañ. Ya, lâr ar vouezh, dont a ran. Me a zo me mamm an avelioù. Seizh avel a zo er bed. Hag e c'hwezh tro-ha-tro d'ar bed bemdez. Met bez zo unan hag a zo kreñvoc'h evit ar re all. N'eo ket avel en norzh, nag avel er su, nag avel er reter, met avel ar c'hornôg. Ha piv a zo e kornôg ar bed? An avel. Ar Vretoned. Hag an heol. Ar Vretoned ni zo e kornôg ar bed. Eh ben ya, e kornôg. An avel kornôg a zo an avel kreñvañ a zo.